Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Deungon singkat mantong, nibak keuseumpatan nyang beureubahagia nyoe lôn tuan akan lôn balah saboh video, nyang mana video nyan nyang dipaparkan oleh Sultan Malikul Alam Pungo Asèe, tamah lom ngon Pungo Bui. Nyan ban. Ya, nyang ka peuhabib-habib droe, nyang meungaku droe keuturonan habib sultan-sultan nyoe, ikei hana sultan-sultan hai ngon. Ateueh nama meunentang deungon syariat Islam, ateueh nama ka teunak ulama kèe, hana kudeungoe-kudeungoe habib-habib kèe, habib-habib tampa. Peue turonan habib lagèe nyan, meunyoe lagèe nyan peurkataan kah? Leubeh gèt lagèe kèe mantong nyang kon keuturonan habib, hana kukheun keu ulama, nyoe sok-sok carông. Alah hai Pungo Bui. Preman jak tantang ulama Aceh, jak tantang Abu Kulintang, sang cit kah ka bako dalam donya nyoe ka jak ôk ma geukeudeh. Ayah keuh. Tanyoe ka tuha, bulèe boh ka putéh, bèk lagèe nyan cara peugah haba geutanyoe. Dak ka teunak Wahabi-Wahabi na cit, bahkan kah ka dukung Wahabi lom dalam video kah geuapap ma geuh. Kah kadang cit Wahabi cit. Ayah geuh. Ho ka peuduek utak lé. Ka seorang habib, ureueng nyang mulia, ka meungaku droe kah keuturonan sultan, ka meungaku droe kah keuturonan daripada Nabi Ibrahim. Sigoe kah keuturonan Nabi Ibrahim ka kheun-kheun keu ulama. Meunyoe droe keuturonan habib hana lagèe nyan. Hai ngon. Hana lagèe nyan bahasa keuh. Tapatéh keuturonan habib keuh nyan. Alah, Sultan Pungo Asèe. Meunoe hai Sultan, hana payah ka tantang ulama-ulama laén, ka tantang kèe mantong, meunyoe lewat kèe barô jih ka tantang jih. Ka peulewat kèe ilèe, kèe keuneuk kalon tantangan kah. Bèk hebat keuh beurani di nanggroe luwa hai Bui, i Aceh woe ngon, woe u Aceh ceuramah. Teunak keu ulama Aceh nyoe bani u Aceh, bèk i luwa, meunyoe i luwa Bui pih jeuet. I luwa beurani, halah hai Pungo. I Malaysia kah beurani. U Aceh woe. Nyoe tanyoe agam na boh binoe raya, binoe raya boh, woe keunoe u Aceh. Hai, peue kheun, cucoe Teungku Rimong Mé, ya. Cucoe Teungku Rimong Mé. Kèe cucoe Rimong Kopa. Teuhebat Rimong-Rimong dua tu. Kah cucoe, kèe Rimong. Kah cucoe hana hebat. Ngon. Tameujak ôk ma geuh ka peugah haba. Ka peugah teuntang ulama Aceh. Ka tantang kèe lé hai Pungo Asèe. Nyoe hebat kah, keuneuk kalon kah agam, keuneuk kalon kah keuturonan Nabi, na hebat keuh. Ataupun ka meudoa keu kèe mantong, hana payah ka meudoa keu ulama-ulama laén. Nyoe ka jak peugah lom keu Abuya Habibie. Macam tu. Ulama bak kah mandum hana paih. Adak tatanyong eunteuk tinggi-tinggi. Alah, hai Pungo. Nyoe ngon kèe hana kudeungoe azan, jangankan tingkat kah nyang laén tong kuteunak. Kon tingkat kah. Hana habib-habib pakai. Ateueh nama salah, ateueh nama meunentang ulama kèe, ateueh nama ka kheun kah keu ulama kèe, kèe phon nyang teunak kah. Nyoe habib, nyoe habib jih. Watèe tatanyong tayue hafai fa'ala, fa'ala, peue kalimat eunteuk tinggi-tinggi. Peue habib-habib droe nyoe nyang meungaku droe peunah beuet bak Abu Rahim Wela. Ayah keuh ka beuet, ka lheueh kutanyong bak mandum ina ureueng Wela hana taturi keu kah. Nyoe peunah beuet bak Abu Suman Teuga. Kah diuse lé Abu Suman Teuga hai Pungo Asèe hai. Bèk ka peuhabib-habib droe, bèk ka peugah droe keuturonan habib-habib nyoe. Kah peukacau Aceh, ureueng Aceh Barat nyang tukang peuhanco ureueng Aceh Barat keu kah. Sok keuturonan-keuturonan habib. Nyang ka peugah lom keu dayah, ureueng beuet-beuet kitab. Hai Pungo Asèe hai, teumasok nyang ka kagumi kah nyan, nyan soe nyang ka kagumi kah? Abu Suman Teuga nyang ka kagumi kah nyan, nyoe hana ibeuet bagi dayah pat cit muphom jih lé. Nyang pukoma keu ibeuet. Ka geupeugah ulama dayah beuet kitab Mahli sagai, hana muphom ileumèe hakikat nyan macam. Meunyoe hana tajak beuet kiban muphom ileumèe hakikat. Keu kah ileumèe nyoe langsong trok lagèe bak tanyoe ju, keu apap ma ju keudeh. Na trok, tapi kon lagèe tingkat lagèe kah nyan. Awak tok nyoe meudeh gok-gok. Pap ma geuh. Sultan Pungo Asèe hai. Nyang ongkeh hana macam-macam hai Sultan ma geuh kuteunak. Ayah-ayah kuteunak nyang macam-macam. Alah hai. Trép kutaba kah. Ka kudeungoe-deungoe video kah, trép kutaba kah. Phon-phon dilée trép kudeungoe lagak keu video kah ék taikuti. Jinoe pat takalon video kah kakheun keu ulama sok pembela MPTT lom. Adak tanyong masalah MPTT tinggi-tinggi. Alah hai bui, beurani dilanggô gob. Tanyoe bék sok-sok pembela jih. Meunyoe geutanyoe beutôi-beutôi tabela nyang MPTT, woe u Aceh peuteupat. Pat salah, pat nyang beutôi MPTT nyan. Dan pat nyang salah nyang kon MPTT nyan, woe hai ngon. Bék takuah-kuah pukit punggong geuh inan di Malaysia, ka teunak-teunak keunoe ulama Aceh. Pat ma geuh, nyoe mungken nyoe teuntang nyoe, nyoe utak geuh. Hana peduli rimueng-rimueng mé keu nyoe. Rimueng peue na, rimueng taeun na, keu ujak pakai ngon akét tampa. Ayah keupaléh. Sultan Amjadah. Bak teuntang ulama, até tapeuteupat. Alah. Ngon paih kupi nyoe kutrom geuh. Tanyoe agam. Meunyoe tanyoe nyoe agam kah ngaku droe adalah keuturonan Habib, kon lagée nyan bahasa geuh. Nyang ka kakheun keu Abuya Habibie boh nét that, hana ta-o Abu Amran, lagée nyan bahasa geuh. Bak ma geuh ka peugah lagée nyan bahasa. Bak kée kon keuturonan Habib kah keuturonan bui. Meunyoe keuturonan Habib kon lagée nyan cara peugah haba. Bui kah keuturonan bui, nyang peugah-peugah keuturonan bui kah ju. Aneuk itak geulanteue keu kah, teungoh lahé itak geulanteue, bam itak, keu kah. Pap ma geuh. Ramjadah paléh. Bak teuntang ulama MPU, ulama MPU nyang kon mandum dajjal. Sok ngomong bahasa Indonesia lagi, tu ulama MPU tu dajjal, pengikut-pengikut ini. Alah sok kali kamu ngomong bahasa Indonesia nya. Alahai, leubeh rasai kamu itu. MPU itu dajjal, macam nyang paih cit ayah kah duek inan, baru hana dajjal. Kawoe keunoe, ka peuteupat nyang toh nyang dajjal dan nyang toh nyang kon dajjal. Ayah aku. Nyang ngon Wahabi hana gét puléh lom ka kupeujih kah lam sigoe teuk. Pap ma keuh. Ngon goe laén jeuet. Tigam nyoe pantang kudeungoe ka kheun keu ulama. Pap ma keuh. I luwa keuh beurani. Ci woe keunoe u nanggroe Aceh ka peuteupat masalah pat nyang salah ka peuteupat hai peunguasa hai. Kon inan keuh nyang ka peuteupat. Meunyoe inan toh hana carông mabui pih jeuet jipeugah haba meunyoe inan ka peuteupat. Ci woe keunoe u Aceh ka peuteupat masalah hai bui. Nyoe khusos video nyoe keu sultan peunguasa nyan. Bék jak peubangga-bangga droe nyang di Malaysia, jak peugah droe Habib nyoe keuturonan Habib Sultan Malika, beudah ka teupeugah ulama jih macam tu, pam tapeuduek sigoe juga bui. Pap ma keuh. Ié mungken hana Habib-Habib droe hai bui. Meunyoe lagée nyan bahasa kah kon Habib hai sultan peunguasa hai. Tapi bui nyang lagée nyan bahasa kah. Meunyoe seurang Habib kon lagée nyan bahasa geuh. Ka peuteupat pat nyang salah. Nyoe Habib, nyoe Habib jih, ka kapeugah droe keuturonan Habib, tapi keu ulama ka kheun ju. Pap ma keuh. Ka meungaku droe macam-macam tu, Amjadah paléh. Sultan peungabui, sultan peungabui. Toh na ngon sedekah pap ma. Kée ka lawan nyoe na beuhe kah. Hana payah keu ulama-ulama Aceh nyan. Kée mantong ka lawan jeuet. Bak tantang Abu Kulintang, bak tantang ulama MPU. Nyoe sigam si rimueng nyoe ka lawan nyoe na boh keuh. Keuneuk kalon kah agam peukon hai peunguasa hai. Ramjadah paléh. Nyoe mungken hana kudeungoe Habib-Habib nyoe. Teunang masalah kutrom. Pap ma keuh. Khusos video nyoe keu takam peunguasa, tulông kirém sigoe video nyoe keu bui-bui nyang Malaysia nyan. Keuneuk kalon sigoe. Peu agam jih peukon. Tulông balah video kée nyoe, nyoe na boh keuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.